بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Aytmaten d taytmatin i ɣ-d-yettmaqan lawan-agi daxel tmurt i lɣerba, sslam Rebbi d nnbi fell-awen. Tadwilt tacerɛit deg umaṭṭaf wis rebɛa n tilivizyu aɣelnaw azzayri, deg wuṭṭun amaynut n wass-agi, nuɣal-d ar ɣur-wen i tiririt i sswalat-nwen, iseqsiyen ur d-tceggɛem i ttawilat merra, yerna ncallah d ayen ad yestenfeɛ deg-s lɛamma lɣaci, zzyada ɣef ustenfeɛ yestenfeɛ gma-tneɣ neɣ weltma-tneɣ ad d-iceggɛen aseqsi-agi neɣ sswal-agi. Bla leɛḍil, ad nserḥeb s weltma-tneɣ Duktura Qasi Ḥayat, i tmurt-inna n Fransa, i Paris, i d-irzfen ɣur-neɣ tikkelt tis snat, yerna nettat teḥseb-itt am akken d tinebgit n lɣerba i tedwilt-agi-nneɣ. Merḥba yes-m, ansuf yes-m. Merḥba k lxir, lɛeslama-ik, lɛeslama-nwen akk i wigad ɣ-d-ismeḥsisen. Kemmini s lweṣf-inem, madam-ikem d tameṭṭut, ad neḥki ɣef temsalt n tmeṭṭut, xaṭer la temsalt i teṭṭalmam i lɣerba, ugur-agi n tmeṭṭut yella dihinna. Am akken i neḥṣa, neɣra deg umezruy-nneɣ, llant kan terbaɛt akkenni, les années 1860, 70, i tama-inna n Tasaft, imɣaren d lɛuqqal, yerna ḥetta lecyux n leǧwameɛ mlalen, xedmen kra n document, kra n lwatiqa akken i msefhamen deg-s belli tameṭṭut ur ilaq ara ad tawi lḥeqq-is i ttrika, xaṭer tisebbiwin, ur ilaq ara aḍeggal ad yewret, ilaq ara aḍeggal ad d-isekcem iman-is deg wayagi, mbeɛd aṭas n tisebbiwin, ur neḥṣa ara lmacayix-nni, ma d lɛibad yeɣran ur ɣran, xaṭer d tamsalt ur nezmir ara, lǧiha n ddin, ad tt-nesɛeddi, ad tt-nessefra, xaṭer d ayen ur yufeq ara tacerɛit. Tura nesteqsi, ulac ccek, i twaculin-nneɣ n dagi, i yesɛa lɛeqliya, ad ten-id-iniɣ ɣur-wen. Aṭas i iwejren, ruḥen d twacult tkemmel. Alammi ruḥen ar dihinna, balak xulṭen cwiya lḥaḍara, la civilisation, tbeddel cwiya lɛeqliya-agi n weḥram-agi, n tukksa n uzref-agi n lmirat i tmeṭṭut, neɣ ur tbeddel ara? Maca ad d-nini kemmi teddreḍ dinna, meɛna kemmi tqeddceḍ aṭas lḥaǧa-agi n twaculin, meɛna tqerrbeḍ ɣur-sen, tesmeḥsis aṭas i wugur-nsen, tettekkiḍ ḥetta i les solutions, lḥulul i d-ttafen. Hel tḥulfaḍ yella kra i ibeddlen i lɛeqliyat n werbaɛ-agi nneɣ iruḥen ar dihin, neɣ mazal-iten les années 1800? بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. Ma beddlen, alors, wigad iruḥen sagi ar dihin, wigad yellan dagi. Donc, j'imagine, tcerrben s ltaqafa anda, mais ɣas ma nbeddel amḍiq, je pense lɛeqliya ur tettwabeddal ara. D acu ara ibeddlen, peut-être, en tout cas, wigad que ça arrange, je parle irgazen, je pense pas annect-agi ad ibeddel, ma yella ruḥen uɣalen deg kra, certainement, lɛeqliya elle a évolué, tẓul cwiya ɣer zdat, tqeɛɛed, yeɛni s liḥtikak deg wiyaḍ. Mais llan wigad mazal-iten kinin, effectivement, nekkni, ayla-nneɣ ad iqqim d ayla-nneɣ, ayla n wayeḍ ad iqqim d ayla-s. Nekkni ur d-nettawi ayla n wayeḍ, wayeḍ ur yettawi ayla-nneɣ. Donc, tawellit-nneɣ ad teqqim, tant que tella ɣur-neɣ, tella ɣur-neɣ, mi tekker ad tezweǧ, ur tettawi ara ayla-s. Donc, voilà. Nitni daɣen tawellit n medden, mi ara d-tas ar wexxam ajdid, ar wexxam-is, ur d-tettawi ara seg wexxam-nsen. Akka, pour eux, c'est, voilà, c'est équitable. Voilà. Donc, pour eux, voilà, c'est réglé. Yella ujdid, effectivement, si lǧiha nniḍen, tameṭṭut, linfitaḥ n tmeṭṭut fi ttaqafat luxra, taɛellumha, iṭṭilaɛha ɛla ḥuquqha. Zik, d argaz kan i yettruḥun ar lǧameɛ, tameṭṭut deg uxxam. Donc, tameṭṭut ur teẓri wara, ḥaca ayen as-d-yawi urgaz d dders ar s axxam, as-t-id-isɣer, ma ulac, ma yella ur s-d-yemla ara, teqqim akken ur teẓri wara. Donc, ur teẓri wara, as-d-yini wagi d lḥeqq-im neɣ wagi mačči d lḥeqq-im, ur teẓri s anida ara terr. Akken i s-yenna ad txedmeḍ, ad texdem u xlaṣ. Ass-agi, tiḥdayin ffɣent, tulawin ffɣent, ɣrant, xulḍent, ẓrant, donc ẓrant d acu i ilaqen. Mačči seulement s tcerɛit-nneɣ i uɣalent ttawint lḥeqq-nsent, mais ttawint lḥeqq-nsent s tcerɛit n wiyaḍ. S lqanun, mačči même pas d lqanun n ddin n lislam, ttawint s lḥeqquq nniḍen. Ama mi ara yemmet urgaz, neɣ mi ara msefraqen, neɣ mmuten lwal. En tout cas, yuɣal ikeččem-d lqaḍa beaucoup deg wannect-agi, illa man raḥima Rebbi. Llan kra, ils ont pas, mazal-iten akken tenniḍ ṭṭfen di tjaddit. Ils essayent de s'arranger. Nettini xerṣum tiwellitin, tiqcicin uɣal tura deg tga tamsalt Llant, llant igad yettḍeggiren tamsalt ar ccreɛ, kunt ara walent belli lḥeqq-nsent, yeɛni yettwaddem, ur sent-fkin ara. Mais annect-agi ayɣer, moi je pense, leḥwayeǧ ur d-usint ara kan akka. Qqaren-ak, yeɛni gma-s neɣ lbeɛḍ ur tettawi ara lḥeqq-is, mi as-beddeɣ lliɣ. على هذا الأساس i yexdem lwathiqa-agi. Aql-aɣ deffir-s, aql-aɣ zdat-s, as-nefk lḥeqq-is, ma teḥwaǧ-aɣ aql-aɣ da. Mi ur tettawi ara lḥeqq-is. Aujourd'hui, ad d-iffeɣ, yeɛni, ma ara tekker tmeṭṭut ad teḍleb lḥeqq-is parce que ɣlayet temɛict, parce que tbeddel lḥala, parce que teḥwaǧ, parce que si, parce que peut-être elle veut monter des projets, teɣra, tefhem, tebɣa ad teldi lḥaǧa, elle veut être indépendante. Il y a beaucoup de facteurs qui ont contribué à la mentalité qui ibeddlen akka. Des fois d aseḥṛec, des fois txuḍ lɛeqliyat nniḍen akken i k-nniɣ, donc elle veut s'affirmer dans la société. As-yini, bon, awi lḥeqq-im, mais nekk yid-m nemsali. Annect-agi la deg wawal n Ṛebbi wala deg wawal n lɛebd ur d-yelli ara. La di l'éthique humaine, la di ccṛeɛ Ṛebbi subḥanahu ur t-id-yenna wara annect-agi. Lḥeqq, yeɛni, lmirat-agi d lfariḍa icerɛ-itt-id Ṛebbi. Ɣas nẓuz di lweqt, ɣas nelḥa di, yeɛni, l'être humain, il a évolué, la civilisation humaine, elle a évolué, mais llant leḥwayeǧ, Ṛebbi subḥanahu yeẓra belli lweqt ad ibeddel, certainement, mais mačči di lfuruḍ, mačči di leḥwayeǧ. Yezmi-sent. D ayen i d-yeddan di Leqran. Ṛebbi subḥanahu yeqqar-ak: يوصيكم الله في أولادكم للذكر مثل حظ الأنثيين. Tagi d lqaɛida, d la base. Ttrika n tt-iferqen. Donc, yezmer yiwen ad yili d aḥeqqi, yezmer ad, mais ad teḍleb lḥeqq-is, effectivement, yella wamek aussi. Je veux dire, mačči yiwen ad yejbed lḥeqq-is s useɣres, xaṭer lḥeqq d lḥeqq iban. Yiwen ur yezmir ara ad s-yerwel. Mais je pense c'est selon les étapes. Même Ṛebbi subḥanahu asmi d-iceggeɛ Leqran, iḥerrem lxemr, iḥerrem si, iḥerrem sa, tadarruǧ. Tameṭṭut mi ara tebɣu ad teḍleb lḥaǧa, yella wamek ara s-teḍleb, bien sûr, mačči directement, parce que c'est vrai que mi ara yebda d gma-s d weltma-s, neɣ yelli-s d baba-s, la qadder Allah, neɣ akka ɣer ccreɛ, neɣ, yeɛni, d idammen, yewɛer wannect-agi. Donc, yiwen, il doit être intelligent comment ad yeḍleb lḥeqq-is, men ɣir ma بالتدرج, qqim, hḍer d lɛebd-nni, balak ma yella lɛebd-nni yugad ad d-yefk udem yugi, tella tejmaɛit-nni n tfamilt neɣ n taddart neɣ bac ad nelḥeq ad nessekcem l'État, ad tefru neɣ ad texdem. Annect-agi, je pense, il faut quand même yiwen ad yili raisonnable sur ces choses-là, ad yissin comment il doit ad yeḍleb. Mais lḥeqq n bnadem d lḥeqq n bnadem, yiwen ur s-ireggel ara. Ayen d-yenna Ṛebbi, yefreq-it gar medden-is, ur nezmir ara, yiwen ur yezmir ara ad yerwel fell-as. Xaṭer d taɛerfit-agi, tura, tamsalt-agi, tacerɛit tqubel taɛerfit. Meɛna, madam i taɛerfit-nneɣ tella, ayen yeḍran akka, lǧiha n tasaft, lejmuɛ-nni i yemraren, i d-yessufɣen lḥaǧa yeṭṭfen d iseggasen, armi d taggara-agi i d-kkant twelliyin, tiqcicin timecṭaḥ, ɣrant, ṭṭalabent lḥeqq-nsen. Meɛna, taɛerfit tqubel tacerɛit, yerna lifrazat-ines, nniɣ-as d ayen yuɛren bac ad tbeddel lɛeqliyat-is. Ih, yella ula deg wawal, tura mi nniɣ, zemreɣ mi nniɣ, ayen yellan tura iḍerrun d ṣṣeḥ, tacerɛit teɣleb taɛerfit. Truḥ taɛerfit, qrib ad truḥ akk. Ḥetta ifaruq tura, ferqen imawlan, lmucid, xaṭer tura, kul ɛemmal niveau leqraya yettseggid, niveau lfehma yettseggid. Meɛna tura, ḥetta imawlan tura, uɣalen ttaken lḥeqq twellit. Tikwal xaṭer yezmer ad d-teɣli, mu teḥwaǧ ara twellit, Exactement. Ma teḥwaǧ, Oui. Je pense c'est ça, en fait. Annect-agi, d aḥwaǧ-agi i yettdemmiren, amek tenniḍ akka, tawellit ad texdem annect-agi, mais sinon, bon, il y a quelques cas exceptions, mais, ad teqbel imawlan-is xir, bien sûr, bien sûr, je pense c'est ça, oui, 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 oui. Donc, mais amek i qqaren, المعروف عرفا كالمشروط شرطا. Donc, ad d-tiniḍ belli truḥ tɛerfit-agi, je pense pas truḥ yakk, llan tenqes, d ṣṣeḥ, mais ur truḥ ara yakk. Il y a toujours, madam fiha maṣlaḥa maddiya. C'est ça. Ur tettruḥ ara. Bɣiɣ ad d-seqsiɣ ssual nniḍen, yeɛni, yeɛnan lɣerba mliḥ. Wagi neqqar zzwaǧat-agi iḍerrun gar imawlan-nneɣ d tṛumiyin. tṛumyin d-ikecmen lislam neɣ ur d-ikcim ara. Xaṭer mi d-nniɣ a duktura, aṭas n wuguren i d-innulfan taggara-agi, zzwaǧat-agi, xerṣum dderya. Tikwal ad nnaɣen anwa yawin dderya, wagi, wagi, tettaweḍ lḥal, ami ttmiḥen i twacult, i dderya, tikwal serwalen-ten-id s ɣir n ubrid n lqanun. Meɛna, lmusteqbel n zzwaǧ-agi lmuxtaliṭ, amek i tettwaliḍ? Yeɛni, acu ssebba n wuguren-agi iḍerrun akka gar imawlan, yerna ḍḍaḥaya-nsen, les grandes victimes, dderya, d arrac, d arrac-nni, widak-nni, yerna widak umbeɛd, widak s iman-nsen, dderya n arrac ttuɣalen d uguren imeqqranen, c'est des grands problèmes. I tmurt-nni, u i tmurt-nneɣ. Aseqsi-agi deg-s aṭas n lafruɛ, yeɛni aṭas n, bon, nebdu seg, Ǧaweb s ttawil akken imi iwulem. Exact, oui. Donc, acu iwala di ce qu'on appelle le mariage mixte, c'est-à-dire, oui. Tura ma yella yiwen yebɣa ad ixdem akka, par exemple, biɣraḍ ddeɛwa. Yadɛu, yeɛni, ad tekcem di lislam. Je pense, c'est une chose yelhan. Di ccreɛ, Rebbi ur iḥerrem ara annect-agi, yeɛni, ḥetta ahl lkitab ur t-iḥerrem ara. Voilà. Donc, mais mačči ɣas annect-agi, c'est vrai que par la suite, ma yella ur mnadan ara, y a pas que yiwen yettmuqul ara kan ass-agi, ad ixdem lekwaɣeḍ n lemtel, neɣ ad ixdem sa situation. Peut-être ad iɛeddi une phase, ma mbeɛd ad t-id-iqabel wugur, ma yella ur d-tekkrem ara deg yiwet lɛeqliya, deg yiwet n ttaqafa, deg yiwen n ddin. Il y a beaucoup de facteurs de divergence, il y a beaucoup de points de divergence gar-asen. Mačči timsal uxalef gar-asen. Voilà. Donc, ur ssawaḍen ara ar tmeddit, certainement ur ssawaḍen ara. Bon, il y a des cas exceptionnels, yiwen yeǧǧa akk di tjaddit-is, yeǧǧa di ddin-is, d netta qui s'est intégré ar ɣur-sen, d netta qui s'est converti ar ɣur-sen, ils peuvent faire quelque chose. Mais là encore, iḍeyyeɛ ddin-is, iḍeyyeɛ arraw-is par la suite. Xaṭer ma arraw-is yezmer ad ten-id-irattrapi, kecmen di tjaddit nniḍen, kecmen di ddin nniḍen. Encore ma yella ihedder-asen s teqbaylit neɣ s lluɣa n l'um-nsen, ma d taɛrabt ama d taqbaylit, ça va. Ma yella ikemmel ula d tinna, llan kra yettḍeyyiɛen ula d lǧanib-agi, yewɛer lḥal. Ur tzemreḍ ara acu ara d-teṭṭfeḍ deg-sen. Tura i d-tenniḍ, oui, lɛebd d tamurt anda yella d tin i d tamurt-is, d ṣṣeḥ, mais toujours, yiwen mi ara yeṭṭef laṣel-is, enfin, une des difficultés ttemlilin warraw-agi n lɣerba, surtout les générations-agi d-yettalin akka, dihin ssawalen-asen les enfants des immigrés, malgré sa nationalité, malgré ils doivent prouver akka d akka, ttnaɣen bac ad d-inin belli aql-aɣ d arraw n tmurt-agi, dagi nlul dagi, mi ara d-asen ɣer tmura n lwaldin-nsen, ad d-afen iman-nsen d aberrani neɣ presque. Yettmada iruḥ-as wamur-is, dayen iruḥ-as wamur-is, ur yeẓra wara. Lḥaǧa ara ten-ijemɛen, i vraiment d lmilla, lmilla, ddin. Ma yella ddin ur yesɛi ara la nationalité. Donc, mi ara d-tiniḍ d ineslem, telliḍ di Lezzayer neɣ di Fransa neɣ anida tebɣuḍ tiliḍ, iban, trebbaḍ-ten-id, tsekreḍ-ten-id ɣef yiwen ubrid, ijmeɛ-ik kečč, ijmeɛ tameṭṭut-nni, ijmeɛ arraw-nni-inek. Je reviens toujours à la question, yiwen yettferriṭ ara di ddin-is dinna. Malgré, au contraire, yeɛni, mi ara k-yefk Rebbi, yefteḥ-ak-d tiwwura dinna, ad tɛiceḍ, ad txedmeḍ, ça n'empêche pas la pratique. Ça n'empêche pas yiwen ad iṭṭef di Rebbi, ad iẓẓal, ad yuẓum, ad iḥuǧ. Au contraire, d tagi d lǧenna, wali, akken i k-yenna, ولمن خاف مقام ربه جنتان. Ad iɛic lǧennet n ddunit d tin n laxert, ncallah ma yekteb-as Rebbi. Donc, sur ça, non. Là, un autre problème, même avec les convertis, il y a des cas, yusa-d un cas, yusa-d un cas, tconverti tmeṭṭut, tumen s Rebbi, s kulci. Au bout de 11 ans, neɣ 12 ans, lḥeqen ad mséparin. Et pourtant, ils sont dans la même... Ur tbeddel ara, elle est restée musulmane. Mais ur temsefham ara d wergaz. Ugadeɣ netta i ibeddlen ddin-is. Ur ibeddel ara ula d netta, lameɛna xaṭi, mais ur msefhamen ara, parce qu'il y a beaucoup de bases zdat ur, moi, je pense, avant le mariage, avant d'entamer le mariage-agi, en fait, le mariage, c'est quoi ? C'est une entreprise à long terme, normalement, c'est ça. Ma yella yiwen ur yesɛi wara, ur yeẓra wara maqaṣid zzawaj, ma hiya. Ma ur tessineḍ ara, tu vises à quoi après ce mariage ? Llant lḥaǧat n linsan ḍaruri, yeɛni l'asasiya, mais ma tesɛiḍ ara deg uqerruy-ik maqṣad, hadaf, risala, qu'est-ce qui va dégénérer après ça? D acu tettmenniḍ i wakka 20, 30, 40 sna? Ma ur sɛan ara une même vision, un même objectif, un même terrain d'entente, yeɛni arḍiya muctaraka, ad ddun ad afen belli encore ladɣa ma sɛan xalfiyat muxtalifa, c'est-à-dire thaqafa, neɣ intima, neɣ des fois même ssiyasa tferreq. Des fois même ssiyasa kečč ma tferreq gar-asen. Il y a beaucoup de couples ferqen rien que ssiyasa. Lḥizb-agi wa d lḥizb-inna. Alors, akabar d ukabar. Voilà. Or que ma yella xemmen weḥden lhadaf-nsen, weḥden l'objectif-nsen à long terme, ar win kan sen asmuqel, ẓran belli à chaque fois ils atteignent l'objectif-nni, ils doivent l'éloigner. Ça, je pense, aujourd'hui, llant les formations. Llan wigad i yettformin lɛibad avant le mariage. Même di tmura-agi, l'Asie, la Malaisie, par exemple, là, c'est comme lḥiǧ. Ils forment des gens. Ad k-d-fken cahadat zawaj, belli tesɛiḍ lḥeqq. Mu'ahhal. Mu'ahhal. Tu'ahhiluka li. Exactement. Belli tأهلك ad teldiḍ axxam, ma yella yiwen ur yexdim ara, ur yessin ara annect-agi, c'est yiwen ad yekcem, ama ad iḍegger iman-nnes ar saman, ur yessin ara ad iɛum. C'est voué à l'échec d'avance. Tamda, tamda d iseblan. Voilà. Kan akka bac ad tkemmleḍ, xaṭer ayagi tura tikwal ttsebbib-d acu nettsemmi afraq n twacult, tafakkuk l-usari, twaculin akkit. Yerna ifraẓet, meɛna sefrarint-d uguren d imeqqranen. Arrac-agi atan d uɣalen d uguren. Imawlan-nsen-agi xlaṣ d ad ten-ttun, tikwal ttettun-ten. Kksen-aɣ kan les cas akken akkagi. Wallah, tuɣal d ayen d lma'sat, ma'sat insaniya. Tecka anfaraq n sin, xaṣṣa ma llan yiwen n ddin akken i d-tezwareḍ wid n ddin. Ur ẓriɣ tura acu tzemreḍ ad d-tiniḍ ka naṣiḥa, akkagi d asawen i waytmaten-nneɣ yeṭṭafaren tadwilt-agi, naṣiḥa limuqbilin ɛla wigi itteddun ar zzwaǧ am wagi-nni. Ur nḥekki ara ɣef zzwaǧ blanc-nni, lekwaɣeḍ kan, zewǧen ɣef lǧal lekwaɣeḍ, gar-ak txedmeḍ zzwaǧ, as-yefk iṣurdiyen, nettat ad s-id-texdem lekwaɣeḍ, dayen. Mi nḥekku-d ɣef zzwaǧ-agi nniḍen, wigi i yesɛan nniya ad zewǧen zzwaǧ-agi bac ur ttgiribin akka neɣ akka. Je reviens encore, yiwen ilaq-as toujours, ilaq ad yili armé, ilaq ad yesɛu zzad. Zzad-agi, ad iselleḥ iman-is. Ad iselleḥ iman-is, sslaḥ s wacu? Ma yella ur, yiwen, yeɛni, ur yeɣri ara tacerɛit, ur yeẓri ara Rebbi d acu i d-yenna, lḥuquq n tmeṭṭut, lḥuquq n urgaz, amek ara d-tsekreḍ dderya, acu i yettayal fell-ak mmi-k, neɣ acu i yettayal fell-ak tmeṭṭut, neɣ acu i yettayal urgaz ɣef tmeṭṭut. Annect-agi akk, d annect-agi i d amezwaru n wuguren, d annect-agi i d-yettkriyen, ma yella yiwen yeɣra, inuda, il s'est formé. Aujourd'hui, llan des associations i yettformin lɛibad deg wannect-a. Yiwen yettxalaḍ lemtel lejwameɛ, yettxalaḍ lɛibad anda llan beaucoup de, lemtel, nnas lɛuqqal akkagi, yettxalaḍ lɛibad yerẓnen, imalen iberdan. Ma yella yiwen il est livré à lui-même, yettɛici juste bac ad iɛic, ad ikfu zzhu-nni, mbeɛd ad d-tafeḍ iman-ik teɣliḍ deg walbeɛḍ les problèmes, ur tesɛiḍ ara, yeɛni, udun ṣaɣya, neɣ ɛayn mulaḥiḍa, ad k-twelleh s abrid iṣeḥḥan, neɣ tettɛicim kan weḥd-wen, yiwen, surtout nekkni dagi, yella ce qu'on appelle الرقابة الاجتماعية. Da, di les sociétés-nneɣ musulmanes, di tmura-nneɣ n laṣel, yeɛni. Tella toujours ce qu'on appelle الرقابة الاجتماعية. Yiwen yettɛici di taddart-is, il peut pas se permettre. Il peut pas se permettre. Ayɣer tura dihin di Fransa, par exemple, asmi ara ruḥen ad ɛeqden sin. L'assistance sociale. Oui, mais l'assistance sociale, en général, asmi ara d-kecmen les assistantes sociales, ttkemmilent ttfeddigent lḥala, ttkemmilent, d akemmel, d afelleq. Si on parle ɛla ḥsab les mœurs-nneɣ, ɛla ḥsab les pratiques-nneɣ, yella win i d ttɛawanen, yella win d ttṭerḍiqen, parce que yettiri toujours le droit, le droit, le droit. Netta yella des fois le juste milieu gar sin, tzemreḍ ad tjemɛeḍ akka. Bon, tella la médiation, mais c'est pas de la même façon, on n'a pas les mêmes notions pour ça. Ula ḥedd, mačči kif kif, yeɛni, amek i nettwali nekkni, mačči kif kif. Donc, yeɛni, mi ara truḥeḍ, mi ara iruḥ yiwen ad ixdem akka un mariage. Par exemple, un mariage di la mairie, Akin, مجلس الإفتاء الأوروبي, il a spécifié vraiment belli kma ruḥen ar l'imam, as-iniɣ teɣreḍ lfatiḥa neɣ as-tfetḥeḍ fell-aneɣ, il est refusé le mariage comme ça. Il faut, oui, c'est pas conseillé. Il faut la mairie d'abord. Il faut ad tmedd rendez-vous à la mairie, mbeɛd ad k-iɣer ccix. Ma yella عقد شرعي وحده لا يوفي الغرض. لازم عقد مدني. غير معتبر. غير معتبر، خاطر غير ça dégénère, akken tenniḍ, beaucoup de problèmes par la suite. Yezmer ad zewǧen 2 mois, 3 mois après, c'est fini. Ad as-d-iǧǧ dderya, lḥuquq-ines netta ḍaɛen, lḥuquq n win i s-d-iǧǧa akken ḍaɛen. Ad ijal ad iruḥ, il y a beaucoup de cas comme ça. Ad zewǧen cehrayen, 3 chur, 4 chur, 4 snin, ça dépend des cas. Ad idispari aqcic, voilà, ur yesɛi ni l'identité, ni rien du tout. D lḥuquq i iḍaɛen akkagi. Aywa, c'est un cas social. Aywa, c'est un cas social, effectivement. Tejmeɛ la DAS, tejmeɛ wihin, et c'est dommage. C'est dommage, d ṭṭaqat akk i yettruḥun. I wara t-id-iṛebbin, ad t-id-ṛebbin lɛibad i yesɛan ara les principes, ur t-ttṛebbin ara f ubrid n Ṛebbi. Et donc, c'est un souci de plus à la société. Mi meqqar ad t-rekrutin leǧwameɛ-agi, anida yeqqar ɣran awal, yiwen wawal n Ṛebbi, yiwet laya neɣ yiwen lḥadit, ad ten-ceggɛen anida ad ẓran akk. Xaṭer tura zeg d temsalt ɣef leǧwameɛ kima d abya. Llan leǧwameɛ, llan leǧwameɛ. Ih. Ana, lḥemdullah. Tagi, atan nwiɣ-ak d deg-s. Leḥsabat i d-yeffɣen. Atan nwiɣ-ak d deg-s. Leǧwameɛ anda llan lɛimi zdarig ḍefren la mosquée de Paris. Qlilit wigi iruḥen akka n wakka, wigi ragi ccḍen, ruḥen mbeɛd ttqelliqen. Non, non, llant les institutions reconnues. Lǧameɛ, lǧameɛ. Effectivement, llant les institutions, effectivement, mačči llant ad tceggɛeḍ mim ṣṣbeḥ, ad tceggɛeḍ. Bah, on appelle ça lǧameɛ, mais à vrai dire, lǧameɛ, il commence à isoler lǧameɛ, l'institution lǧameɛ i tẓallit, wala akk, d l'association qui forme, qui éduque, i yesɣarayen, sɣarayen awal Ṛebbi, sɣarayen tacerɛit, akka yakk, yani, akk les modules-agi n ddin. Akken i tella zik. Même parfois, non, il y a des associations sexdamen le système modulaire carrément, c'est des gens qui ont été formés dans des universités renommées. Ils donnent, voilà. Donc, ils forment des gens qui sont corrects, malen abrid iṣeḥḥan i lɛibad, et ils sont sauvés. Mais akken tenniḍ, llan leǧwameɛ nniḍen, acu k-nniɣ, ɣran sin imeslayen, kecmen, ldin, inat, voilà. Xemmen, jemɛen bittabarruɛat, ldin l'association. Dinna la loi 1905 teldi akk lɛibad, teldi akken i k-yeɛǧeb. Mais après, c'est vrai, les activités, elles sont surveillées, mais pas tout le temps. Yella wayen i peut échapper. Dinna i tteqṭan-asen arrac-agi meẓẓiyen. Tura yiwen ur yesɛi ara deg uxxam des bases. Lwaldin-is lemtel ur ɣrin ara, ayɣer i d-nniɣ, ula d lwaldin ilaq-asen ad ttaqfen iman-nsen deg wannect-agi. Ilaq ad sɛun ula d nitni rraṣid-agi n ddin, amek ara twellheḍ, mais après, xaṭer ṣṣeḥ atan deg uxxam, mi yebda seg uxxam, aqcic gar ɛamayen d nnefṣ, gar 3 snin alma d 7 snin neɣ 8 snin, d tagi d la base i ilaq lɛebd ad ibazi fell-as. Ma yella yeffut-agi deg wannect-agi, yeffeɣ-ak afus n usexdem baḍ-is akken ilaqen, plus tard, ur yesɛi d acu ara k-d-yexdem. Agri-t anda i k-yehwa. Cette époque-là, il faut l'investir. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa. Voilà. Kemmel, kemmel, dqiqa taneggarut. Voilà, donc, je pense d annect-agi bɣiɣ ad d-iniɣ. Dagi nnaṣiḥa-inem. Am ibarek Rebbi s wayen i d-resfeḍ ɣur-neɣ. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Yerna ncallah ur tettɛeṭṭileḍ ad d-tuɣaleḍ. Ncallah. Meɛna, ad kem-nerr kemma aytmaten-nneɣ i lɣerba n ticki, i d-teɣli tagnit, mada bikum ad d-resfeḍ tin i ufgan-nneɣ tefteḥ. Invitation ouverte. Melmi am kemmi akked waytmaten-nneɣ i yettilin lɣerba, qbel ad nsali nnuba-nneɣ, dima nesmekti l'adresse, l'email, tacerɛit@entv.dz. Ur tettuɣ ara, weltma-tneɣ, yiwet di lɣerba, yiwet dagi, txeddem dinna, windi tmujahid, tweṣṣi dayem, tweṣṣi, ad tt-ncekkeṛ ddeqs, weltma-tneɣ Wiza Burɣis. Wiza Burɣis i Tizi Uzzu, yeɛṭikem ṣṣeḥḥa, am ibarek Rebbi, u yeɛṭikem ṣṣeḥḥa, ad tḍefreḍ tewwet-agi. Akkagi, weltma-tneɣ, almri, nnuba d-iteddun, bqaw ɛla xir, wassalamu ɛalaykum wa raḥmatullahi taɛala wa barakatuh. Nǧa-ken di lehna.